Lift Army, ki pozision? Korek. Isi Hemish Ramda, ankor enn fwa, personal trainer Defi Lift. La, zordi, ki mo pe amenn pou zot la, se pou bann kamarad ki asiz deryer enn biro e osi bann kamarad ki bann zanfan lekol, parski mo trouv boukou komanter lor Facebook, zot pe dir koumsa bann zanfan, zot ena enn gro, gro sak lor lekol, sak lor zot ledo, e zot inpe bosi, zot pe marse, e li pa fasil ditou, hein. E fransman, mo dir zot, mo bien sagrin sa bann zelev la, mo osi, kouma ti lekol, mo osi, mo ti ena sa problem la. Gro, gro sak, ti lekol, sa ki arive, mo postir gagn problem. Mo koumans marse kourbe koumsa, kourbe koumsa, me li pa posib, parski nou pa kapav les nou fitir zenerasion devlop bann problem spinal cord avek kolonn vertebral, tre zenn koumsa. Alor, tou sa ki mo pou fer, koum touzour, mo pou donn zot bann ti tips ki bann zanfan lekol e bann gran dimoun osi, hein, bann kamarad ki travay deryer enn biro, ouswa bann kamarad ki pe etidie, kan nou pe asiz lor enn latab, nou ena tandans fer koumsa. Me ki arive isi? Ki arive, sa ki arive, nou ser nou bann misk dan chest e nou bann misk dan ledo, ok, li vinn las. Alor, se aksantie sa kyphosis la. Dakor? E sirtou kan nou lor computer, ouswa nou lor bann telefonn, kouma nou pe texte, koumsa, sa likou la tonbe. Alor, ki nou kapav fer pou dres sa kolonn vertebral la? Alor, premie zafer, right, mo pou montre zot, se ki nou kapav fer kom exersis e ki nou kapav fer kom prevansion. Dakor? Ale, right. Premie zafer, mo montre zot anba, mo ena enn bar. Seki zot fer, zot pran enn bar, ok? Li pa bizin tro gran, pa nanye, get so dimansion. Li kapav, kouma dir, enn 1 pous edmi, 2 pous, dakor? Me zot kapav pran enn tiyo PVC, right? Ninport ki zafer ron, me selman fode pa li tro epe, fode li anviron enn 2 pous de diamet, right? Lerla get ki zot pou fer. Mo pou alonz mwa anba, right? E lerla, mo pou montre zot ki mo pou fer ar sa la. Ki mo pou fer la mintnan, right? Mo pou alonz lor la, me mo pou rod sa parti mo kolonn vertebral la, right? Kot, kouma dir, li fer defo la, ok? Get bien ki mo pou fer la. La, kouma mo dan sa pozision la, right, mo fer de sort, mo ser mo fesie, right, mo pran mo lame, mo met si lekote, ok, mo form de lakrwa, right, mo rod sa pozision la, kot mo kolonn vertebral, right, pe fer sa kourbatir la, right, mo tini mwa la bien, ok, mo pa bouze, ok, mo pran enn gran respirasion, mo respir enn kou bien, bien for. Mo tini mo respirasion, mo nek kont ziska 10, apre mo expire. Mo refer. Tini, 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 apre lerla, exhale. Me mintnan, si zot servi enn tiyo PVC, e si zot pe gagn dimal, zot pran enn latwal, ninport ki latwal, zot anfil li otour sa tiyo la, dakor? Lerla zot fer sa, dakor? Mintnan, sa ki zot fer, zot fer sa omwin pandan 1 minit par zour, right? E lerla sa, li pou ed zot dres sa kolonn vertebral la. Me mintnan, kan zot dan lekol, zot dan biro, ouswa zot alamezon, sa ki zot kapav fer kom prevansion, zot pran sa mem latwal la, right? Fer kouma dir la, mo pe asiz lor sa sez la, e fer kouma dir laglas isi, li kouma dir dosie. Sa ki mo pou fer, mo pou roul sa, mo pou met sa deryer mwa. Aster la, kan mo dan sa pozision la, ek sa latwal la deryer mwa koumsa, sa ki mo pou fer la, mo pou tini mo kou bien drwat, mo kol mo zepol deryer, right, mo rant dan sa pozision la, right, e dan plas mo ves mo latet, pou mo get mo kaye ouswa mo liv, mo bizin bes zis mo lizie, dakor? Me mintnan, fer kouma dir mo repran move labitid, apre mo pe verse. Get ki ariv latwal par deryer la. Latwal la tonbe. Kouma latwal la tonbe, bann kamarad, zot fini kone, zot fini perdi zot form dan fason aswar. Alor, ki zot fer? Zot redres zot lekor, repran sa latwal la, remet li par deryer lor zot dosie e zot reasize. Kom tou zafer dan lavi, right, nou bizin pran labitid. Alor, o depar, zot pou trouv li minant, kitfwa enn ta fwa sa latwal la pou tonbe. Me pa fer nanye, persever ar li, parski li inportan pou nou gard nou kolonn vertebral dan bonn sante, sirtou si nou enn zanfan, nou ankor pe fer krwasans, Right? Nou bizin fer de sort ki, koumadir, nou protez noumem. Dakor? Nou pa kapav nek rely lor bann led extern pou tou nou bann bezwin de sante. Nou bizin rely lor noumem. Alor, bann kamarad, vwala enn tipe tips depi Hemish Ramdari, ok? E mo swete ki sa ed zot inpe. Si zot ena kit kestion, kit enn komanter anba mo video. E mo swet zot tou enn zoli lasemenn e mo trouv zot a la prosenn. Ale Lift Army, Hemish Ramdari, Lift, take care, bless.